Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja budbar, 29 tarík Me 2026. Aijjar hóboror surhí. Japanor Rohingyar aros, international de Japanor hókumotoré Rohingya genocide Arkanor modé bon goríbor. Russiar presidentor húciyari, tin lombor lorair mukabela. Irelandor hókumotor boitók Bangladecor Rohingyaré Folostinor mabela hól goríbor. UNor cifor aros, Folostin Gazar uore zulum bon goríbor. Myanmar NUGr presidentor aros, Arkan State Rohingyar mabela hól gorí cántir torof boni aibor. USDPr presidentor dhair aros, Bormar military pabondi rukíbar international dhaire. UNor zimmadaror aros, Bormar military kanunor hélafor bara zulumoré tahkikat goríbor. Japanor hókumotor Prime Minister Kishidar hókumotor dhaire Japanor modé asé de Rohingya Community Japan, RCJ dhair torfóttun Bormar Arkan State Maungdaw Butidongor modé Rohingyar uore genocide de zulum ókkol gorédde mabela inoré international dhair torfóttun action loibolla aros goijjé de híyanor fúañtiyóna Japanor hókumotoré yó Rohingya dhair torfóttun aros goijjé de híyanor fúañti Myanmar Military Council de Mog bagi dhai zibá Arakan Army e lorair dormiyanor modé héndilla Mog bagi dhai ókkole Rohingya ókkoloré farattún neeli zaibolla hókum gorína ratiya thaimor modé Butidongor de Maungdaw cóoror modé fara fura donor zoriya házaror uore foijjonto Rohingya ókkol mariyóna héndilla lakor uore foijjonto Rohingya ókkol begór gorí hána fina loi, dabai ocúd loi, sáf faní loi beca beci omil ónor zoriya Rohingya ókkolor zan ókkol beca beci hári zar goiddé híinoré zoldi basai loibolla buli Japanor hókumotoré de international dhai ókkoloré Rohingyar torfóttun aros goijjé de híyanor fúañtiyóna mabela inor uore action loibolla ehónor thaimor modé 2016 de 17 modé genocide háiyóna 6 lakor uore foijjonto Rohingya ókkol Arkanor bútore asé de itarar uore ehón beca beci genocide loi mukabela gorá foribó buli yó Japanor hókumotoré aros goijjé. Yián óiye de Rohingya report. NATOr Secretary General Mister Jens torfóttun Ukrainor modé NATOr military ókkol foóñsaibo hoddé mabela yiánot mumikká Russia de Ukrainor bútore lorair zoriya duniyai agagura tin lombor lorair mukor modé foóñsaibo de héndilla halotot dehá zar buli yó Italyr Foreign Minister Antonio de France President Macron de héndilla Russiar President Putinor torfóttu yó fugor sáre Western country de America de European Union de NATOr torfóttun héndilla military ókkol Ukrainot foóñsadde óile tin lombor lorai cúru gorí zaibo buli hoiyóna Russiar hókumotor torfóttun fugor sáre dec ókkoloré dómki diyé de híyanor fúañtiyóna ehónor thaimor modé European Union de héndilla kessú dec ókkole Ukrainot military foóñsaibo buli hoi báfa sinta goríle yó Americanor torfóttun héndilla hátiyar de military no foóñsaibo buli hoi Americar President Joe Bidenor torfóttun aziya inkar goijjé. Héndilla aró mumikká Ukrainoré modot gorí zadde óile mumikká dhoóñr luksán loiyóna mukabela gorá foribó de héndilla atarafot de European Union dec ókkole yó ferecani gorér. Yián óiye de Reuters report. Irelandor hókumotor noiya non-resident ambassador Mister Kevin Bangladecot sófor goijjé de ibát Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina hókumotor Foreign Secretary Ambassador Mister Masud bin Momen loi mocuwara gorí Ireland de Bangladesh loi taallukot rakí decóre torkir sáñte ham goríbo de híyanor fúañtiyóna héndilla Myanmar genocide hái Bangladecot 10 lakor uore foijjonto toitta sáhara loi modot gorí aiyé de yíanor uore cúkuriya gán adai goríyóna Rohingyar mabela de Folostinor bútore duk fadde héndilla Musolmanor mabelaré yó Irelandor non-resident ambassador torfóttun miliyóna modot gorí zaibo de híyanor fúañtiyóna Rohingyar mabelar uore beca beci diyan diyóna ham gorí zaibor asé buli yó Bangladecor Foreign Secretary loiyóna mocora goijjé dé híyanor fúañti Bangladec Prime Minister Cek Hasinaré yó becá-becí cúkuriya gán adai goijjé. Yián óiye dé Foreign Secretary report. Folostin Gaza Rafa hoóde cóor híyanot refugee de begór óiye dé héndilla zaga ókkolor modé Hamas lorasor gorér buli hoi Israelor Prime Minister Netanyahu torfóttun háwai jaáñs loi hámla gorónor zoriya 50 zon hañsé foijjonto Folostinor moot óiye na, dazonor uore foijjonto gáli óiye dé mabela yiánor uore UN humanitarianor zimmadar Mister Martin Griffiths de UN Secretary General Mister Antonio Guterres torfóttun UN Security Councilor modé zoruri mocora goríyena Israelor torfóttun Folostinor refugeer uore hámla goijjé dé yián ekkán dhoóñr crime de becá-becí insaniyotor hélafor bara zulum óiye buli UN or humanitarianor chief or torfóttun ferecanir sáñte elan gorí mabela yiánoré UN Security Councilor torfóttun fáisala goríbolla de Folostin Gaza hoóde híyanor modé decóitta maincólla honó hefazotor entezamor zaga nái dé híyanor fúañti na becá-becí zulum ókkol gorí aiyé dé inoré zoldi bon goríbolla buli UN or chief or torfóttun aros goijjé. Yián óiye dé UN report. Myanmar National Unity Government, NUG r toitta President Duwa Lashi La torfóttun Arakan State Maungdaw de Butidong de 17 wán cóoror bútore asé dé Rohingya ókkolor uore mabelaré guzori giyé dé gollot inoré sabok hísafe loiyóna mumikká koum dunuwar bútore Rakhine de Rohingyar bútore naforot de koum dunuwa miliyóna cántir torof boni zade héndilla torikale mabelaré hól goríbolla buli international de NUG torfóttun lagatar modé kucíc gorí zaibo buli yó NUG r President torfóttun kanuni elan goijjé. Héndilla Arakan State Maungdaw de Butidong de héndilla aró cóor ókkolor modé military councilor torfóttun koum dunuwar bútore naforot de hoijja de fosad ókkol foida hoóde héndilla torikaloi mabela ókkol gorí aiyé dé mabela inor uore diyan dibolla de mumikká koum dunuwar bútore cánti de héndilla naforoti nuwai de héndilla torikaloi na mabelaré hól goríbolla de mumikká guzori giyé dé hínoré sabok hísafe loiyóna cántir torof mabelaré hól gorón zoruri buli yó President torfóttun hoiyé. Yián óiye dé NUG report. Myanmar Military Councilor uore Bormar bútore insaniyotor hélafor bara zulum ókkol goijjé dé mabela loiyóna military uore sanction pabondi lagai dé híyanor zoriya Bormar Military Councilor torfóttun ham horos aza business totaluk héndilla decór búrolla foijjonto luksan ókkol boni aiyé dé héndilla pabondi inoré bon gorí zaibolla buli USDP r furan President Thein Sein or hókumotor dhayor party 70 gwaró uore foijjonto miliyóna mabela inoré ruki zaibolla buli international dhaire aros goijjé dé híyanor fúañti na military ye Bormar bútore decóittar uore power coup gorí dé héndilla fura agagura manúic ókkoloré bon gora, kún gora, mara dóra, ziyól mara, héndilla becá-becí torture ókkol goijjé dé mabela loi pabondi lagaiyé dé héndilla dec inor nam dóijje dé America, Canada, Australia, British, New Zealand héndilla dec inor torfóttun pabondi zoriya military torfóttun ehón lorasora bicí hóraf ói aizar goi buli yó USDP r President or hókumotor dhair torfóttun aros goijjé. Inoré bon goríbolla yó hoiyé. Yián óiye dé USDP report. Independent Investigation Myanmar, IIMM or Director Mister Nicholas torfóttun Bormar military ókkole insaniyotor hélafor bara zulum ókkol gorí aiyé dé mabela inoré tahkikat gorí zaibolla buli UN or zimmadar torfóttun aros goijjé dé híyanor fúañti na military ye insaniyotor hélafor bara zulum ókkol gorí aiyé dé hínoré tahkikat goríbolla barbar aros goríle yó military torfóttun honó ekkán zuab de nái dé híyanor fúañti na ebaror ibar last buli yó UN or zimmadar torfóttun military re húciyari diyé dé híyanor fúañti na héndilla military zulumor zoriya decór bútore becá-becí manúic ókkol luksan de héndilla state de cóor ókkol de Borma agagura becá-becí zulum ókkol óiye de héndilla military uore ehónor time or modé action loibolla de mabela inor uore mozbut torikaloi tahkikat gorí sobut ókkol rakón zoruri buli yó hoiyé. Yián óiye dé UN report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.